Аҵыхәтәантәи шықәсыбжак иалагӡан Дәрыԥшь ақыҭан имҩаԥго аусурақәа маҷӡам. Аҳәынҭқарра анапхгара иҟарҵо ацхыраара иабзоураны ақыҭатә школ аремонт азуп. Уи ҳдырраҭарақәа руак аҟны иалҳкаахьеит. Иара убас абарҭ амшқәа рзы аремонттә усурақәа мҩаԥысуеит ақыҭа хадара ахыбра аҟынгьы. Аха ҷыдала ҳара иалҳкаарц иаҳҭаху ахҭысны иҟалеит ақыҭа гәаҟны иацы иаартыз ашьапылампыл маҷ иазку ахәмаррҭатә дәы. Иҳәатәуп абраҟа аҽазыҟаҵара шрылшо зынгьы ԥхынгьы. Иара убас лшара ыҟоуп ҽынла еиԥш уахынла ампыл асразы. Дәрыԥшь аҭоурых ду змоу қыҭоуп иахьа. Астадион, амини-стадион ҳҳартит, абра ахәыҷқәа ргәы иахәеит, ауаа зегьы ргәы иахәеит. Абри ашықәс ҳазҭалаз иалагӡаны, Дом культура администрациа аремонт ҟарҵеит, ашкол аремонт ҟарҵеит, отопление аҭаны, трансформатор ықәыргыланы. И абри астадиони абри зегьы ашықәс иалагӡаны иҟарҵеит. Иҭабуп даараӡа ҳара ҳҳәоит иаҳзааԥсаз. Дәрыԥшьаа зегьы ҳзеигәырӷьаша абра адәы, аспорт иазку адәы, иаҳзыҟарҵеит. Ҳара, зегьы знапы алахәу, зегьы абри зыхшыҩ еилаҵаны абас иаҳзыҟаҵаз ақыҭа напхгара роума, аҳәынҭқарра аиҳабыра роума, абри иаҳзеиҿызкааз зегьы даара иҭабуп ҳарзаҳҳәоит. Ныҳәк иаҩызоуп ҳа ҳзы ихдыртәу абри астадион хәҷы. Абри аҟаҵара даара иуадаҩын, аха рхы иалыршаны иҟарҵеит, насгьы абри аинициатива змаз, иҟазҵаз, аџьабаа дызбалаз ҳқыҭа, ҳдепутат иоуп, Ҳалошь Беслан Виктор-иԥа ибзоуралоуп абри зыҟарҵа. Иазгәаҭатәуп аамҭа кьаҿк иалагӡаны аргылаҩцәа ишрылшаз ахаҭабзиара ҳаракыла ари астадион аргылара. Абри нас ижәбо абри астадион хәыҷы, да, иахьа Дәрыԥшь ақыҭа агәҭаны, абри, абиуџьет иарбоуп абри ашықәс ицо, абиуџьет, ҳбиуџьет, нас, аҳәынҭқарра абиуџьет, абри аԥыза-министр идҵала, ҩымз ҟаҵоит абри ҳалагеижьҭеи, но, ҳалгеит иахьа. Ауаа ргәы ишаахәоз жәбоит, ишрыдыркыло жәбоит ахәыҷқәа зҿу. Абри Гәдоуҭа араион аҿы афбатәи стадион хәыҷоуп абри. Ԥшьба ақалақь иахаҵанакуа иҟоуп. Абыржәы Мгәыӡырхәагьы иалгеит абри иҩыза астадион, абра Дәрыԥшь ҳалгеит. Иҳәатәуп иахьа абри ақыҭаҟны имҩаԥысуа аиҭакра бзиақәа реиҿкаара иџьабаа шадоу Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Беслан Ҳалуашь. Иааҳартит ахәыҷқәа рзыҳәан аспорт дәы. Аиҳабыра рымчала, аргылаҩцәа рымчала иахьа ахәыҷқәа хыхәмарша, ампыл иахасша, аамҭа ахыргаша, аспорт аганахьала аспорт дәы аартраҿы Дәрыԥшь иамаз анкьа аспорт традициа дуқәа иҟаз иҵегьы иацҵаны иҟалап, еихаҳҳап ҳәа убри аганахьала убас ҳгәы иаанагоит. Агәыӷра ыҟоуп абас еиԥш иҟоу аиҭакрақәа егьырҭ ҳқыҭақәа рҟынгьы ԥхьаҟа ишыҟало. Уи иалнаршоит иахьа апроблеманы иҟоу аҿар ақыҭақәа рҟны раанхара алыршара. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.